Dzuka mchewa dzuka. Dzina langa ndine Chris Taulo amene madzulo ano ndikufuna ndiyankhule ndi achiwanzanga nonse. Koma choyamba ndipereke ulemu kwa His Majesty Kalonga Sosola number 9 amene ali tsinde la mchewa m'dziko la Malawi. Ulemu kwa mafumu onse achichewa Malawi muno, Secretariat komanso adindo onse a region posayiwala mbumba za Kalonga. Landirani ulemu wanu madzulo pano. Ine ndabwera makamaka ndi manifesto anga potsatira chisankho chomwe chikuchitika pa 14 May pamene ndikufuna mundipatse mpando wa Director of Fundraising. Manifesto anga ndionena kuti mukandipatsa mpando umenewu ndipanga njira zosiyanasiyana zoti thumba la Treasure General lisangokhala thumba chabe koma kuzikhala ndalama. Ndichita zimenezi kubweretsa njira za makono kapena kuti kaganizidwe ka makono kakatoledwe ka ndalama, innovative ideas pa chizungu amati choncho, zonena kuti tomwefe komanso ngakhala mitundu ina tithandizire kuti ndalama kuthumba la mchewa heritage lizisasowe. Kodi kufunikira kwa ndalama meko ndikotani? Kalonga akuyenera kuti ayendetse zinthu zawo, Secretariat iyendetse zinthu zake, Chiefs Council iyendetse zinthu zawo, ndi ndondomeko za mapulogalamu osiyanasiyana. Posachedwa pomwe patikhala ndi kulamba, pali kuyikana maliro kumene, kuli kutukula masomphenya a Kalonga pa madera osiyanasiyana kuti mchewa adziwike kuti mchewa ndi mchewa basi. Koma zonsezi kuti zitheke ndi ndalama. Kodi ife tonse ngati gulu ndalama zimenezi tingazipeze bwanji? Ndifuna ndikuwuze nzona kuti chinsinsi chake chagona mwa ine pano mukandipatsa mpando umenewu. Ndiyamikire nonse amene munalingalira kuti ndipofunika kuti ine nditenge mpando umenewu. Ndikunditsina khutu kuti ndikuthekera kuti nditawukwanitsa. Munandikumbutsa chinthu chimene sindinachiganizire, kudziwanso kuti nzoona ndili ndikuthekera kumenewu. Ine ndikwanitsa ndipo kusowa kwa ndalama kuthumba la Treasure Gen ndi mbiri yakale ndikatenga mpando umenewu. Konzekani kukhala ndi zochitika zosiyanasiyana za ku fundraising kuti ndalama kuthumba limene zisasowe. Pomaliza, mbumba ya Kalonga konzekani kuti simudzasowaso mayendedwe omapita kumene Kalonga akuchita zochitika chifukwa chonena kuti tikhala ndi njira zonena kuti makosta azipezeka, kuti ndi gule wathu wodziwika bwino wa mchewa, gule wamkulu ameneyo apezeke kulikonse kumene afunika akapezeke kuti ndalama zitheke. Voterani ine. Nayo executive mukugwira ntchito ya pamwamba yosiyanasiyana yotukula machana, ntchito za machana kuti zipite patsogolo. Make wana kufunika zochitika kumene kucha. Zonsezo ndi ndalama, koma ndalama zoti zitheke ndi fundraising. Fundraising ikuti itheke yankho lake ndiye ndi Taulo. Ndithu magogo nonse tsimikizikani mumtimamo kuti mavuto amenewa ndi mbiri yakale, tsopano
ndingopempha kuti tonse pamodzi tigwirane manja kuti tsogolo lathu la ife mtundu wa achewa amene m'Malawi tilimo 14 million ngati mchewa m'boma lina lilonse, amene tonse mwini wake ndi make wanu His Majesty Kalonga